Şêrkerdoxê ma delalî, fetelîyayîşê ma dewam keno. Ta raw ser o. Raye pîne, kam yeno, kam sono. Dewe de fetelîme, suke de fetelîme, ca ve ca fetelîme. Rey bêrîme, rê nîya qaytîme. Waya ma ve xêr. Wes a, se kena? Sağ ol. Beceremiyorum. Se kena, tika raya sure vineta? Çocuğu bekliyorum. Zonê ma qesey bike. Beceremiyorum. Layek yeno? He, servis ra yeno. Servis ra yeno? He. Kuyo, çimê to raye de pero? Nika yeno. Nîste ro ci? He, ya. Xêra Haq bo. Uza ra vejîyê? Ya, vejîyê. Kel kerd ra sima rê? Ya. Namê to çik o? Filiz a. Namê to Filiz a? Ya. Dost no me xirab, xirab. Serd o. Xirab ha. Kuy ma pîyê to xirab o. Ha? Layek son sondine? Çorine. Son çorine. Ya. Dersê xo rind ê? Rind ê. Ha, qardê xo rê ki rind ê. Nice. Dersê to çitur bî çorine de? Ên berbat. Matematîkê to zayıf bî, he? Ya. Ma nêdayî mekteb ke. Kuy? Hata çorine şîya. Hata çorine şîya. Hata çorine şîya, ya de. Texvî kerd, zona. Çorine de dersê to gösterme bî. Aynen. Rind. Pêro hên bî? Nê, matematik kötü bî. Matematik, ya da rind texvî kerd. Türkçe çitur bî, rind bî? Rind bî. Şaîr û mayîr nas kena? Nê. Yazar nas kena? O, nas ken. Kam nas kena? Ya domonu, domon mi va nas ken yanî, o ewk mewk nîwenen, vajî nîwenen, gazete mazete yok. Domon to rê wanenê? Ya. Nika to oxir yazarê xo to esto? Esto. Gazete nîwanena, biwane. Nîno çê, ya ke bêro çê jî wenen. Çay, axayê to nîyano? Nîyano. Gazete mezete çê nîyano? Nê. Herê yeno, axa yeno ki pesewa. Wê, axa yeno ki pesewa, gazete mezete nêmenda. Saat 9ine de yeno. 9ine de. Sodir 5ine. Çi kar keno ke? Lokanta de gurîno. Lokanta de gurîno. Garson o? Nê, aşçî yo. Aşçî yo. Çê de yemegu ti pozena? Nê, o nêpozeno, ez pozen. Ti pozena? To ta yemegî de werd? Nê. Çê vesay? Nîsona. Axa, îson aşçî vo, îsu yemegê de moro. Çitur beno? E, nîson, hîrê domon, anda domonên, domonu de nîyadan. Ya ki o to ra nîya vano. Al say tevxî kerne vano. Nîyada ha. Hetê lokanta ser mî, eke yena to kison. Yok, nîvanê. Ya ki ti nîya vana. Ez nîson ya. Ez yemegê to nîyon ya. Ez kata. Yanî ka hurne karîye dîn ya, başkası ye, çay şêrine engel vînî. Wê engel ya. Ha, engel ben ez nika. O dunike de gureno, dunike de. Dunike. Dunike nêzona çik o? Nê, ez nêzon. Dunike zonê ma de mutfak o. Ha, onu da öğrendim. He, o uza gureyeno, xevetîno. Dik vana guneka, ez meşî. Tabii canım. Çay şêrine engelî de vînî. Başkasının şeysi yani. Çond serrî sima zewecayî? 16 serr qedînê, 17 serrî. Maşallah, maşallah, maşallah. Înşallah 17 serrî bî nî, 27 serr, 87 serrî bî. Sima rê nasîb beno. Înşallah. Hen vajîme. Allah can sağlığı. Înşallah na areve der e. He, nî der lazim. Namê layek çik o? Deniz. Deniz o. Ha. Biyarê ma war, areve ra Deniz ame. Deniz xêr ama, Deniz kotî yo? Ben. Bê. Bê xêr ama, bê. Deniz ame. Ma Deniz guret. Deniz wes a, se kena? İyi. Ha? Rind a? Hı hı. Nasılsın? He, çi esto çi çin o? Ha? Dersê to rind ê? Hı hı. He, aferin, mekteb ama. Hı hı. Sus, kincunê xo veze, kincunê xo yê bînû pay ke. Tamam. Ola de moa to to rê ha yemek memek poto, yemegê xo bure, çaya xo bisme, dersê xo bigure. Hadi. Tamam. Testo, xatir ve sima, hay şêrî.